tui factory je choli tong aro bo ani 90% bwrwi nyu o jaga petrol pump bo je mane 90% bwrwi nyu tabuk sini society o besirbag nuk mane hingke to bwrwi borok housewife ngo eba chikon mikon chakri khayo ba hai nuk jagong ke borok no ba hai ke ning ko khare rok nam tabuk to bwrwi bwsano actually angko somajo hingke kisa age hai thangi tong especially Tripura hayo hingke angte gojana musungo borok jodi no kono jaga stuck ngi tong ha business da khainai na chakri da khainai tam khainai hingke borok no angbai malai mano borok mane sungui mano ba business khaike da janai na chakri khaike hanai joto sombhob ani ro je experience somani angbono share khalai na jotona no khulumka tini first day inauguration no ang RD block ojago belbario faishok paisa Phan fuelo ang belai no tong thukjak tini tamne bagai hinke by nono be belai no inspired go tamne bagai hinke bo khoroksa bring bo aske chini Tripura sarong ni bagai kaham opportunity da hanai hai ke buino inspired ani hanai because tamne bagai hinke askalo brirongno okui tongo equality ni bo chini choli tongmani haike no bo women employer ni kaisa bo kaisa awareness hai bo and abana jotonon ko koina muchungo je lukorong nai tongai rongno norok ni busajek rok bwrwi tongke ani ni manai baisongke bwrwi ngi kuno khaime ane amta hai jinis mane krai tabuk and norok kaisa example by neuron nai norok sergi mano obo chini Tripura sarong ni bagai simia by ni bagai simia obo chini nei se sang mawan chuk lai nai and ang je lukorong nai tongai rongno chini o khumulang area ni jompui he ke takarjola chompong no ne yang ti rong norok laisui tongke norok Phan fuel fine norok ni petrol da phemano norok agartala he ke jrai nara bo thangai hasalo thani daina nanglia and abonang baino te best wish rena musumo ani cha logo te bo chini Tripura sarong ni bagai te bo am ke chang sa to i mantu belekan hambai belekan bakhato sarangni na tong khatam ni ke jeng kabama jaga onu bo jin Tripura sarong ni to petrol pump tongon hebono khorsa bwrwi ngai khulok jag amo ang tabu jar te nus to ya go ke tini baino simino kaisa example no kha ke jeng bus kango kabama te chini lokorong no phino koinai norok mahino imang no kha inge amo angya jodi nang khai ka inge amo ko mukthang asing go hai se baina ang ai ke munu ko chini ja balo kha lai 3-4 years ka kha bini je imang amsa kotor bo kaisa goal set khai ka inge amono bo khase khainai ni target na so bini je omo hai ta jazba dekhin chinai bini je omo bini je dam sare bukhani je musum mani no noroni oro bo amo hai na tongpho because amo hai ke tong khai ke jeng chini imang rong no bo hai no mukthang slai ma no je bini o attitude bini o je dam sare yes bini talent te bini o petrol pump ni je bumung Phan ang belekhan no go thokja belekhan miliza ki tongkha hike ang abono baino best wishes khayo bini buskango tebo kabama project tongkho am jeng sukrubi saya ko but kaisa ke joto je imang nukmani joto muk thangthung amono ang wish khayo te chini buskango kabama buri rok imang nugui tongnai rok haino continuously norok ni imang no muk thang khaina ba try khlai di because jeng imang nuk khain ke se jeng muk tham khlai jak dingo so jeng thumani sisana nanga hai se ko khai kom ke so joto Tripura sarong na abono norok or jaga phai nei chini baino bisa chuba chukhlai di norok hamai ro phai di hambai